O, Redmond yn ôl at Mariet. Mariet allai chyrraedd i gael ei groesiad i fewn. Mae'n llwyddo i wneud hynny. Mae Mullen yna hefyd. A'r arbediad gan y golwr yr un rhagorol. A sut methodd Greg Draper o bawb y cyfle yna. Prif sgoriwr y Seintia. Oedd hi'n haws sgorio dybiau i. Routledge yn symud o'r naill ochr i ganol y cae a'r llall. Draper dan bwysau gan Miley. Brobl yn ôl a Draper. Mullen yn disgyn i gefn y rwyd yr ergyd gan Ryan Brobl. Y Seintia newydd ar y blaen. 8 munud o'r gêm wedi chwarae. A mae'r chwarae i gyd wedi bod yn hanner y bala yn yr 8 munud yna. Mariet. Doedd Routledge ddim yn cam sefyd. Daniel Redmond. Brobl unwaith eto. Mullen! Bron yn ail i Ryan Brobl o fewn 2 funud. Venables. Yn yr hen ben. Hudson yn gyrru ymlaen. Dyma Brobl. Ceisio chwarae'r bel ar ei droed 10 ac yn ar ei droed 8. Brobl ceisio ei chodi hi dros y golwr. Beiddgar gan Ryan Brobl. Holland yn fan ac yn fuan. Tom Holland o'r hediad da gan Holland o'r arbediad yn ein campus unwaith eto gan Ashley Morris i rwystro ail gôl i'r Seintia. Lewis nôl at Mullen. Draper ceisio amseru'r hediad. Y peniad gan Stewart Jones ac yna Miley dan bwysa. Draper yn benderfynol ei chyrraedd i at Redmond i gwneud hi'n ddwy. Daniel Redmond. Llai na 5 munud o'r hanner cynta'n weddill. Dim mwy na mae'r Seintia yn ei heiddi. Sa'n gallu bod yn 4 neu 5 erbyn hyn. 2 ydy hi ar ail i Daniel Redmond. Brobl. Edrych am yr hediad gan Draper. Rwan ta Draper. Diolch mynd i fentro fan'na! Greg Draper, hyder. Y chwaraewr rhyngwladol o Sela newydd. Nhw wedi gweld bod yna gyfle. Bodenham. Mlaen gan Venables i gywiriad Mike Hayes. Hayes yn y gyfle fan hyn i'r bala. Mike Hayes yn syth at Paul Harrison. Cyfle gora'r bala. Mi fydda honna wedi bod yn ergyd heb os. A Nina yn agosau at yr egwyl. Brobl. Mullen gostwng yr ysgwydd na'r bel yn ôl gan Draper a Jamie Mullen. Draper! Y drydedd gôl, y triffwynt, heb unrhyw amheuaeth. Da ni mond wedi chwarae munud a hanner o'r ail hanner. A mae'r Seintia newydd yn mynd yn glir ar frig y tabl. Pullen. Routledge yn edrych am Draper i wneud hi'n bedair. Morris! Y bel ar y llunell mae dal yna. Ac awgrym bod na lawio. Greg Draper yn angrediniol sut na lwyddodd o'i sgorio yn y fan yna. Ond mi oedd na waith campus gan y golwr Ashley Morris. Jones. Mae'r gig gornel i'r bala. Stewart Jones ar peniad ac oddi ar y llinell. Y gig gornel gan Henry Jones. Stewart Jones. Dyna'r look mae bala'n i gael heno yma. Bodenham. Redmond. Chwarae gêm berig ar ymyl i gwrdd Cosby. Burns! Andrew Burns. Mor agos at gôl gysur i'r bala. Harrison. Nath Lewis na chi gyffyrddiad campus i lwybr Tom Holland. Brobl. Edrych am Sislevic. Mae gyffyrddiad cyntaf o Sislevic. Mullen. Mae Draper yna. Mullen. Y peniad gan Sislevic. Diolch ond newydd ddod ar y cae fel eilydd. Ys rhyw hanner munud. Yna ni chwarae 22 o funudau o'r ail hanner. Mae'n gweir go iawn bellach. Sislevic.
Draper ar gael yna le ar yr ochr, felly yna erwa o le gan Kane Lewis, rheolaeth hyfryd. Yr amser i gael ei greisio di o'n Ebi! Mae mor hawdd â hynna. Symudiad campus unwaith eto gan y darpar bencampwyr, o dwi'n meddwl bod hi'n ddigon hawdd i ni ddeud hynny bellach. Maen nhw 5 i ddim ar y blaen. Dyna le gan Marriott ar y chwith. Mae Draper ar ymyl y cwrt, mae Ebi ar yr ochr bella hefyd. Nôl y dawi a Draper, Draper creu lle am y chweched! Greg Draper. Mae'r symud a'r pasio gan y chwaraewyr mewn glas wedi bod yn gwbl ryfeddol. Gydol y gêm. Routledge, Ebi o'i flaen o'r wan ta Ebi. Mae Byrne ar ras, mae Draper yna hefyd. Gyfle fan hyn i Holland wedi gadael i Sislovic. Honna di'r ora! Honna di'r ora o'r cyfan gwbl ohonyn nhw. Symudiad o'r naill ben o'r cae i'r llall. Bala dim, y Seintiau Newydd, 7. Scott, that was an absolute football masterclass. Yeah, we were pretty good. I enjoyed watching it. I didn't really have a lot to say at half time. Just said, make sure that you don't allow them to get chances like that, because it could have put it as 2-1 and it could have been a totally different game. But overall, very enjoyable to watch, and we're playing some really good stuff now. Colin, how on earth do you react to that? I thought TNS were absolutely outstanding. Sometimes in football you've got to hold your hand up, and they were absolutely outstanding. It's a long time since I've seen TNS play as well as that. Bit of bad defending and really, really good play. As good a performance as I've seen in Welsh Premier for a long time. And, sometimes you've got to come away and say, they were outstanding and nothing you can do. 4 points clear. Dare I say it to the manager here? No, the championship is on the way. No, you've got to do your work. I mean, we haven't had a 4-point gap, and we haven't had much of a gap this season. So to get 4-point gap, knowing that even though Connors keep playing on Friday, that we're still going to be top of the league, whatever happens, is a nice feeling.